Country Radio a Rosťa Čapek uvádějí Čapek Show. Přímá linka Praha Nashvillu. Milí posluchači, k poslechu červencové Čapek Show vás jako už tradičně každou první sobotu v měsíci na Country Radiu zvou Iva Čapková a Rosťa Čapek. I o prázdninách vám vaše přímá linka z Nashvillu přináší novinky ze světa amerického bluegrassu a country. Těšit se můžete i na rozhovor s jedním z nejlepších dobristů na světě, Robem Ickesem. This is Rob Ickes and you're listening to the Čapek Show on Country Radio. Darren Nicholson před pár dny vydal skladbu s názvem I've Got No Tears Left to Cry. V tradičně znějící písničce ve 3/4 rytmu vyniká zpěv v klasické tříhlasé bluegrassové harmonii. Kromě Darrena, který samozřejmě zpívá první hlas a hraje na mandolínu, uslyšíte Kristin Scott Benson na banjo nebo Deanie Richardson na housle. Po odchodu z Balsam Ranch, se kterou hrál v roce 2017 i u nás v Praze, se Darren vydal před 3 lety na nejistou solovou dráhu a nahrál již několik úspěšných písniček. Poslechněte si tu nejnovější. To let me back down. Now I curse the day that we met. I've got no tears left to cry. There's no room for you by my side. I don't want a thing to remember you by. I've got no tears left to cry. Coming home later each night. You'll never change, still playing them games. You can't even look in my eyes. I've got no tears left to cry. There's no room for you by my side. I don't want a thing to remember you by. To cry. I've got no tears left to cry. There's no room for you by my side. I don't want a thing to remember you by. I've got no tears left to cry. 6 výborných muzikantek tvoří kapelu Sister Sadie, která minulý týden pokřtila v tradičním nashvillském klubu Station Inn své album All Will Be Well. Nejznámějšími členkami kapely jsou banžistka Gina Britt, houslistka Deanie Richardson a oceňovaná zpěvačka a kytaristka J. Lee Roberts. Tato sestava už získala 2 nominace na Grammy a řadu cen IBMA. Písničky kapely jsou směsicí tradice a nového přístupu a vyzařuje z nich radost z hudby, tak jako například i z titulního songu tohoto po všech stránkách skvělého alba. Přejeme Sister Sadie, aby jeho optimistický název All Will Be Well, tedy všechno bude dobré, platil i pro budoucnost této dámské kapely. Hi, this is Gina Britt with Sister Sadie. Just wanted to say hello to all the listeners of the Čapek Show and Country Radio.
Čapek Show. Novinky ze světa bluegrassu a country na Country Rádiu. I v době, kdy je Russell Moore hlavním zpěvákem obnovené sestavy Alison Krauss and Union Station, zvládl se svou kapelou Third Time Out vydat nový single, jako by chtěl všem připomenout, že kapela stále funguje a už na podzim se chystá pokračovat ve společném koncertování. Píseň New Cut Road poprvé vyšla v roce 1981 v podání Guy Clarka a poté ji přebrali třeba Johnny Cash nebo Emmylou Harris a mnoho dalších. Ve verzi Bobbyho Beara z roku 1982, která Moora uchvátila, dominují housle v podání Rickyho z Ickese a proto i v té Moorově hrají housle prim. Fiddle playing fool, he was a backwoods rounder and a breaker of mules. Coleman Bonner's got a wore out bow. He's been playing 2 days down New Cut Road. Now Coleman's sister said you better act right, 'cause Daddy's gone to Louisville, he'll be back tonight. He's gonna get another wagon and a good pair of mules. We're gonna all move to Texas, we're just waiting on you. Coleman's daddy pulled up in the yard. He said, pack up your lives, kids, it's getting too hard. Kentucky's all right, but there's too many people. Why, just the other day I thought I saw a church steeple. Coleman said, Daddy, don't you worry about me. I'm gonna stay here in Kentucky till the day I die. I'm gonna drink that sour mash, gonna race that mare. Hey, I got me a woman with the fox red hair. We've all been moving west since the day you got married. I'm getting off the wagon, I'm too old to be carried. Gonna stay here in Kentucky where the bluegrass grows and play it all night down New Cut Road. Coleman's daddy said, what's it all coming to? Young people these days, they're just as stubborn as mules. He can't make him go, he's too old for that. It's that bluegrass fiddle and that bowler hat. Now Coleman's mama said, let the boy stay. He was raised up solid, he can find his own way. But as for me, well honey, I'm with you. I always thought Kentucky was just passing through. Coleman's sister, she started in a cry. His daddy shook his head for the very last time. Coleman's mama said, somebody's gotta do it. Wouldn't be no Kentucky unless you didn't stick to it. Coleman stood on the porch of that cabin, watched them all go to Texas in a covered wagon. He picked up his fiddle and he rosined up his bow, and he played a little tune called New Cut Road. Steve Martin a Alison Brown vydali další single, který tak jako předchozí hit Bluegrass Radio i společně složili a i tentokrát si ke spolupráci pozvali několik nashvillských superhvězd. Především musíme vyzdvihnout Tima O'Briena, který píseň o muzikantovi, který je 5 dnů na turné a 2 doma s rodinou, nejen zpívá, ale také v ní hraje na mandolínu. Kromě Bench v rukách Steva a Alison v ní dále uslyšíme také Briana Suttona na kytaru, Stuarta Duncana na housle a Todda Phillipse na basu. Ti s nadšením nahráli píseň 5 Days Out, 2 Days Back o kočovném životě, kteří všichni velmi dobře znají. This is Tim O'Brien and you're listening to the Čapek Show, and this is the place to be if you like bluegrass music, acoustic music, good fine string music. Our shows got the applause, abandoned me heading for the cars. Give a little wave to the fans, 5 days out and 2 days back.
10 years old, a little Rose, she wonders where her daddy goes. I come home and give a little shout, 2 days home, then I head out. This guitar, old guitar, once my northern star. Up and down the Virginia coast, we miss the ones we love the most. Tell my baby on the phone, traveling show is traveling home. Put her to bed, it's getting late, she wants to negotiate. Listen, Daddy, what about 5 days home and 2 days out? Little gift from the band, small guitar for tiny hands. Did a little extra on the midnight show, quiet in the van, 2 more to go. Didn't bother to unpack, 2 days out and 5 days back. Now I'm home playing with the kid, card games, word games, great weekend. Then she asked and I agree, play that song you wrote for me. Léto s Country rádiem. Pozorní posluchači naší Čapek show vědí, že hosté našich pořadů se neopakují. Sice jsme několik zajímavých rozhovorů rozdělili na 2 části, ale nikdy jsme ještě nikoho nepozvali 2krát. Vzhledem k tomu, že dnešní díl Čapek show má už pořadové číslo 70, rozhodli jsme se udělat výjimku a pozvat znovu skvělého muzikanta, dobristu Roba Ickese, který byl hostem úplně první Čapek show, která se vysílala v říjnu 2019. Čapek show přináší další rozhovor Praha Nashvillu. Ahoj Robe, je skvělé, že jsi opět v našem pořadu. Je to už víc než 5 let, kdy jsme s tebou dělali rozhovor, takže si myslím, že je čas si znovu popovídat. Když se tedy ohlédneme za těmi 5 uplynulými lety, je něco, co bys chtěl vyzdvihnout? Určitě. Předloni jsem se účastnil nahrávání, které bylo naprosto nezapomenutelné. Willie Nelson natočil bluegrassové album a byl to prostě nářez. Natočil své známé písničky, ale s bluegrassovou kapelou. Kdysi dávno jsem s Williem pracoval na jiné desce a bylo to skvělé, ale tohle bylo úžasné. Už jen proto, že vybral výborné skladby a navíc on je prostě ikona. Hrál jsem na několika deskách Merle Haggarda. Merle natočil bluegrassovou desku a často na tyhle 2 myslím jedním dechem, protože oba jsou prostě legendy. Vždyť Williemu je snad už 92 let. Ano, ale pořád je na pódiu. Myslím, zrovna minulý týden hrál na festivalu, takže ano, pořád vystupuje, je inspirující, naprosto úžasný. Tohle nahrávání bylo asi vrcholem poslední doby, ale hodně jsem pracoval i na vlastních projektech. Miracles appear in the strangest of places. Fancy meeting you here. The last time I saw you was just out of Houston. Sit down, let me buy you a beer. Your presence is welcome with me and my friend here. This is a hangout of mine. We come here quite often and listen to music.
partaking of yesterday's wine. Yesterday's wine. We're yesterday's wine. And we're aging with time, like yesterday's wine. Yesterday's wine. We're yesterday's wine, aging with time, like yesterday's wine. You give the appearance of one widely traveled. I'll bet you've seen things in your time. So sit down beside me and tell me your story. If you think you're like yesterday's wine. Yesterday's wine. We're yesterday's wine, aging with time, like yesterday's wine. Yesterday's wine. We're yesterday's wine, aging with time, like yesterday's wine. Yesterday's wine. We're yesterday's wine, aging with time, like yesterday's wine. Yesterday's wine. We're yesterday's wine, and we're aging with time, like yesterday's wine. Po písničce Yesterday's Wine z desky Willieho Nelsona, nazvané prostě Bluegrass, si dál povídáme s Robem Ickesem. Zmínil si vlastní projekty, co nám o nich řekneš? Dřív jsem se musel starat i o obchodní věci a to mi zabíralo čas. Teď máme manažera a tím se mi uvolnily ruce. Hodně například pracuji na svém zpěvu. To je pravda, dřív si moc nespíval a v Blue Highway skoro vůbec. Jen trochu, ale v duo je dobré mít dva hlasy. Když jsme s Trejem začali spolupracovat, nehrnul jsem se do toho, protože Trey je výborný zpěvák. Ani jsem nevěděl, že umím zpívat, ale začal jsem chodit na hodiny zpěvu a zlepšil jsem se v technice. Pomohlo mi to dokonce i ve hře na dobro. Na dobro se hraje slidem, nejsou tam pražce. Trochu se to blíží lidskému hlasu. Myslím si, že je lepší, když muzikant i trochu zpívá. Emocionálně ho to propojí s hudbou a pomůže to instrumentálním schopnostem. Way downtown, fooling round, took me to the jail. Oh, me and it's oh my, no one to go my bail. Well, late last night when Willie came home, I heard him rapping at the door. He was slipping and sliding with his new shoes on. Papa said, Willie, don't you rap no more. Way downtown, fooling round, took me to the jail. Oh, me and it's oh mine, no one to go my bail. Well, I wish I was over at my sweet Sally's house, sitting in her big armchair, with one arm around my old guitar, the other one around my dear. Way downtown, fooling round, took me to the jail. Oh, me and it's
one to go my bell. Well, it's one old shirt is about all I've got. $1's all that I crave. I didn't take nothing with me to this old world. Gonna take nothing to my grave. Way downtown, fooling around, took me to the zoo. Oh, me and it's oh my, no one to go my bell. Way downtown, fooling around, took me to the zoo. Oh, me and it's oh my, no one to go my bell. Oh, me and it's oh my, no one to go my bell. Posloucháte Čapek Show, přímá linka z Nashvillu. Kteří zpěváci byli tvým vzorem? Listen to great singers and it has influenced my playing. Poslouchal jsem všechny skvělé zpěváky a ovlivnilo to moje hraní a začalo mě bavit zpívat vyšší hlas, protože jsem vždycky obdivoval zpěv Rickyho z Ickese, Donna Riche s Buckem Owensem, ty skvělé harmonie. Mám je uložené v hlavě, proto se teď učím technice, abych je také mohl dobře zaspívat. V posledních letech jsme s Trejem hodně pracovali s Taj Mahálem. To je další inspirativní člověk, jemu myslím 82 let a pořád zní skvěle. Loni jsme s ním natočili desku Swinging Live at the Church, živé album, za které jsme dostali Grammy. Fakt miluju, jak s Trejem zpívají a doplňují se. Je to úžasné, oba mají skvělý hlas. Singing, trading verses on the same songs, it's amazing because they both have huge vocal tone. Rob, Trey a Taj Mahal společně nahráli třeba i skladbu World Full of Blues. In the news of the world today, stories of trouble, frustration and outrage, mistreated women and gunned down children too. Everyone for himself and everybody's so confused. It's just a world full of blues. It's just a world full of blues. But sure is warm looking at the clear blue sky. I never knew October to be so hot and dry. It feels real good, but they tell me that it's not. We take it day by day on this big green floating rock. It's just a world full of blues. It's just a world full of blues. Have to admit it, if you've been keeping up with the news, it's just a world full of blues. Talking on the TV, telling us what to think. You can choose your news, whatever light you views, but that ain't gonna fix a thing. Them folks on Capitol Hill spreading them lies around. This old boat gonna sink if we can't find higher ground. Just a world full of blues. Yeah, it's a world full of blues. Have to admit it, if you've been keeping up with the news, it's just a world full of blues.
from this world full of blues. It's just a world full of blues. Na Country Rádiu posloucháte Čapek Show. A v ní pokračujeme v rozhovoru s Robem Ickesem. Dobro, nástroj, na který hraješ, je spojené s Československem, se slovenskými bratry Dopierovými. Vždycky lidem říkám, že je to opravdu globální nástroj, protože ho vynalezli bratři ze slovenské Trnavy, ale má také havajské kořeny a všichni se pak sešli v Los Angeles v Kalifornii. A já jsem z Kalifornie. Je to globální nástroj a není nic, co by na něm nešlo zahrát. Myslím, že jste nedávno hráli i s Davidem Grismanem. Měli jste s ním nějaké koncerty, že? Ano, Tommy Emmanuel a David Grisman natočili společnou desku a pozvali nás, abychom s nimi jeli na turné k její propagaci. Bylo to úžasné. Davida znám už dlouho. Když mi bylo asi 20, najal mě, abych hrál na několika jeho deskách. Vždycky jsem byl jeho fanoušek. S Trejem jsme spolupracovali s Davidem Grismanem a Tommy Emmanuelem, Rodney Crowellem, Taj Mahalem a Jormou Kaukanénem. Vím, že tyhle příležitosti by se nám nenaskytly, kdybychom byli větší kapela. A nevznikla by ani tahle písnička s Tommy Emmanuelem. Same nail too long. My ears can't stand to hear the same old song. And I don't leave the highway long enough to fall down in the mud. Cause I've got rambling fever in my blood. Yeah. Well, I caught this rambling fever long ago. Yeah. When I first heard a lonesome whistle blow. If someone said I ever gave a damn, they damn sure told you wrong. Cause I've had rambling fever all along. Rambling fever, the kind that can't be measured by degrees. Rambling fever, there ain't no kind of cure for my disease. Well, there's times I'd like to bed down on a sofa and let some pretty lady rub my back. He's getting serious, dude. And spend the early morning drinking coffee. What are we gonna talk about? Talking about when I'll be coming back. But I don't let no woman tie me down. And I'll never get too old to get around. Yeah. I'm gonna die along the highway and ride away like some old highline pole. Rest is the rambling fever in my soul. Yeah. Rambling fever, the kind that can't be measured by degrees. Rambling fever, there ain't no kind of cure for my disease. All right. V Blue Highway si hrál přes 20 let, z kapely ke hraní ve dvou, to je velká změna. Big change. But you know, as soon as Trey and I started playing together. Ano, velká změna. Ale jakmile jsme s Trejem začali hrát spolu, začaly se nám otevírat všechny dveře, nové příležitosti. Začalo to tím, že jsem byl Trejův velký fanoušek. Přestěhoval se do Nashvillu, začali jsme spolu hrát a já jsem se mu snažil pomoct nastartovat kariéru. Pracovat s ním bylo potěšením už od prvního společného hraní.
Takže se nemusím ptát, jestli lituješ, že už nejsi členem Blue Highway nebo jiné kapely. Ne, vždycky říkám, že Blue Highway jsou skvělá kapela. Mám je rád, jsou jako moji bratři, ale byl jsem připravený začít dělat něco nového, jiného. A když se naskytla příležitost, tak jsem po ní skočil. Rob s Treyem se poprvé setkali při natáčení písničky Blue Highway My Last Day in the Mine. Hey, this is Trey Hensley for the listeners of Čapek Show and Country Radio. Country Radio. It's my last day on the job. After 40 years of loading coal, I knew one day I'd face the end. Seems like only yesterday, a straight back boy, barely 21, who didn't have to strain to catch his wind. There's a lot of mixed emotions, all the friends and family I've seen come and go down in the hole. And I'm not sure if I'm the kind of man who can spend all day sitting by himself, slowly growing old with a fishing pole. It's my last day in the mine. I never thought that there would come a time I'd never go back underground, lay my dinner bucket down. It's my last day in the mine. Said to me, today we're gonna keep you off the line, just stay behind. Well, I know that's how it goes, but I'd rather throw my marker in the car one last time, would be so fine. It's my last day in the mine. I never thought that there would come a time I'd never go back underground, lay my dinner bucket down. It's my last day in the mine. It's my last day in the mine. Co plánuješ dál? V tuto chvíli o tom mluvíme. Možná to bude trochu jiný směr. Zvažujeme několik možností. Opravdu nevím, co uděláme. Máme spoustu nápadů. Dobře, takže se na to budeme těšit, ať už to bude cokoliv. A třeba tě zase brzy uvidíme v České republice. To bych strašně rád. Něco vymyslíme. Prahu milujeme. Je to nádherné město. A vy se o nás vždycky tak úžasně staráte. Tak domluveno. Děkuji za rozhovor. Great. Thank you, Rob. Thank you, Eva. My Louisiana woman sets the night on fire, takes me halfway to heaven while the flame burns higher. I'd fight a gator, swim the Poncha train for my Louisiana woman to take my name. My Louisiana woman, my Louisiana woman. Well, I'd fight a gator, swim the Poncha train for my Louisiana woman to take my name. My Louisiana woman got a wiggle when she walks. You know where she's from when you hear her talk. I turn a cane, break a rattler in the gumbo stew.
for my Louisiana woman to say I do. My Louisiana woman, my Louisiana woman. I turn a cane brigger rattler into gumbo stew for my Louisiana woman to say I do. Got a sparkle in her eyes. She's a hurricane and brewing in a clear blue sky. I'd fight a big black bear with a Bowie knife for my Louisiana woman to be my wife. My Louisiana woman, my Louisiana woman. I'd fight a big black bear with a Bowie knife for my Louisiana woman to be my wife. My Louisiana woman, my Louisiana woman. Well, I'd fight a gator, swim the Ponty train for my Louisiana woman to take my name. Well, I'd turn a cane brigger rattler into gumbo stew for my Louisiana woman to say I do. Čapek Show. Vaše přímá linka z Apalačských hor do Brdských lesů. Červencová výročí otevřeme s kapelou Country Gentlemen, která vznikla a také poprvé hrála ve Washingtonu 4. července 1957, když bylo nutné sehnat náhradníky za kapelu Buzz Busbyho, která měla cestou na koncert nehodu. Charlie Waller si narychlo vzal na pódium Johna Duffyho a Billa Emersona. Během následujících téměř 50 let existence se v kapele vystřídali desítky skvělých muzikantů. Jen namátkou Doyle Lawson, Eddie Adcock, Ricky Skaggs, Jerry Douglas, Mike Aldridge a třeba i náš dnešní host Rob Ickes. My si zahrajeme jejich klasický hit Matterhorn, kde na mandolínu hraje Doyle Lawson. Hello everybody, this is Doyle Lawson and right now you are listening to the Čapek Show. Stay tuned. Sunny August morning, there was just the four of us against the Matterhorn. There was Albert the Australian and John the Irishman, me and Bill from Britain, mad dogs in the sun. Matterhorn, Matterhorn, men have tried and men have died to climb the Matterhorn, that mighty Matterhorn. Up, we lost John and the rations fell below. Al and Bill are lying beneath an avalanche of snow. Now here I am all alone and I know I cannot stop. 2 more yards in front of me before I reach the top. Matterhorn, Matterhorn, men have tried and men have died to climb the Matterhorn, that mighty Matterhorn. Well, here I am a-dying upon the Matterhorn. Not a grave for me to lie in, nor a thing to keep me warm. The Queen would surely knight me if I could get back down, but it's closer here to heaven than it is back to the ground. Matterhorn, Matterhorn, men have tried and men have died to climb the Matterhorn, that mighty Matterhorn, that mighty Matterhorn.
18. července před 71 lety se narodil Ickes. Jeho hlavním nástrojem je mandolína, na kterou začal hrát v 5 letech. V 6 si ho pozval na pódium Bill Monroe a o rok později už účinkoval v televizní show Fleta a z Kraxe. Pravidelně vystupoval od 12 let, nejčastěji s Keithem Bitlem, který by slavil v červenci také 71. narozeniny. Bohužel ale zemřel v pouhých 35 letech. Spolu se také jako 16letí stali členy Clinch Mountain Boys Ralpha Stanleyho. Od roku 1997 Ricky vystupuje s vlastní kapelou Kentucky Turner. V jeho životopisu ale najdeme i kapely Country Gentleman, New South, J.D.ho Crowa a Boone Creek, který založil spolu s Vince Gillem a Jerry Douglasem. Písničku One Way Track nahráli v roce 1978. Taking me on a one-way trip on down the track. My soul is burning, the wheels are turning. Hey, Mr. Engineer, won't you bring my baby back? Well, she left me this morning, my head a hanging low. Now where'd you hear that whistle blow? I don't know what I've done, I must have had too much fun. Lord, I hate to see her go. My heart's breaking, Lord, and it's taking me on a one-way trip on down the track. My soul is burning, the wheels are turning. Hey, Mr. Engineer, won't you bring my baby back? Now I'm heading down a one-way track. One-ways don't come back, they just keep going on and on. It's down in my soul, and I'm about to lose control. And there's just one thing you must know. My heart's breaking, Lord, and it's taking me on a one-way trip on down the track. My soul is burning, the wheels are turning. Hey, Mr. Engineer, won't you bring my baby back? My heart's breaking, Lord, and it's taking me on a one-way trip on down the track. My soul is burning, the wheels are turning. Hey, Mr. Engineer, won't you bring my baby back? – 23. července bude 54 let Alison Krauss, která se po letech strávených mimo bluegrass letos vrátila na pódia se svou kapelou Union Station. Do hudebního průmyslu vstoupila Alison již v raném věku. V 8 letech se zúčastnila místních soutěží a ve 14 poprvé nahrávala. Byla jedním z umělců, kteří v 90. letech podnítili obnovení zájmu o bluegrassovou hudbu ve Spojených státech. Například i díky soundtrackům k úspěšným filmům Bratříčku Gracie nebo Cold Mountain. Tvořila také duo s Robertem Plantem. Dosud získala 27 cen Grammy, což z ní dělá nejúspěšnější ženu v historii.
that you were someone I couldn't forget. I said right and I bide my time. Spent my life looking for that somebody to make me feel like you. But now you tell me that you wanna leave me. But darling, I just can't let you. Letos jsme do Prahy přivezli jako člena kapely Southern Legacy výborného banjistu a kytaristu Ron Blocka, který 30. července oslaví 61 let. Ron se letos účastní velkého turné Alison Krauss and Union Station. V minulosti vystupoval s kapelou Very Hearts, nahrával třeba s Dolly Parton nebo Bradem Paisleym a je také úspěšným skladatelem. Jehož písně zpívají i Rhonda Vincent nebo Randy Travis. Je autorem i následující skladby He's Holding On To Me, která se objevila na jeho solovém albu Fairway Land z roku 2001. Hello, this is Ron Block and you're listening to the Čapek Show and Country Radio. There's a path along life's highway, so common and well trod, by the shoes of burdened Christians who won't put their trust in God. They've been born of the Spirit, but they live by what they see, so they trust in their own effort, never living in belief. I'm not holding on to Jesus, He's holding on to me. He died and rose again to set me free. I am resting in the Spirit, not afraid of what will be. I'm not holding on to Jesus, He's holding on to me. Dungeon in the heavy chains of fear, don't live another minute in the lies you're holding dear. The chains have all been shattered, the light is streaming in. You can't close your eyes forever to the one who lives within. I'm not holding on to Jesus, He's holding on to me. He died and rose again to set me free. I am resting in the Spirit, not afraid of what will be. I'm not holding on to Jesus, He's holding on to me. He's holding on to me. He died and rose again to set me free. I am resting in the Spirit, not afraid of what will be. I'm not holding on to Jesus, He's holding on to me. I'm not holding on to Jesus, He's holding on to me. Na závěr nám zahraje ještě jedna červencová oslavenkyně. Rondě Vincent bude 13. července 63 let.
Na své poslední album nahrála i klasiku Rocky Top. Od mikrofonu se loučí a krásné léto plné bluegrassu vám přejí Iva Čapková a Rosťa Čapek. Ahoj! Hey everybody, it's Rhonda Vincent and you're listening to my friends on The Čapek Show on Country Radio. Wish that I was on a rocky top back in the Tennessee hills. Ain't no smuggy smoke on Rocky Top, ain't no telephone bills. Once I had a man on Rocky Top, after the other half cat. Wild as a mink, but sweet as soda pop, I still dream about that. Rocky Top, you'll always be home sweet home to me. Good old Rocky Top, Tennessee. Rocky Top, Tennessee. Two strangers climbed a Rocky Top looking for moonshine still. Strangers ain't come down from Rocky Top, reckon they never will. Corn won't grow at all on Rocky Top, dirt's too rocky by far. That's why all the folks on Rocky Top get their corn from a jar. Rocky Top, you'll always be home sweet home to me. Good old Rocky Top, Tennessee. Rocky Top, Tennessee. Like a duck in a pen. All I know is it's a pity life can't be simple again. Rocky Top, you'll always be home sweet home to me. Good old Rocky Top, Tennessee. Rocky Top, Tennessee. Rocky Top, Tennessee.